Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat, apa kabar semuanya? Semoga kalian semua selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu berikan kesehatan. Amin. Teman-teman, video kali ini aku akan membahas sesuatu yang insya Allah ini akan bermanfaat buat teman-teman semuanya yang nonton video ini. Apa? Yaitu aku akan memberitahu pada kalian semua bagaimana cara atau etika batuk ya, cara etika batuk. Nah, etika batuk itu ada caranya loh. Apakah ada yang tahu? Nah, benar seperti itu ya. Etika batuk itu ada beberapa cara. Yang pertama, nah, ketika kita ingin batuk, nah kan biasanya batuk itu gitu. Nah, itu tuh sebenarnya etikanya kurang bagus ya. Ketika kita batuk ada di depan umum atau ada di depan pasiennya, kita langsung batuk ke arah pasien, muncrat kalian nanti ya. Kalau seperti itu ibaratnya kita gak pakai masker ya misalkan. Jadi etika batuk yang pertama, apa yang harus kita lakukan ketika kita ingin batuk? Yang pertama, kita bisa batuk dengan menutup ke lengan kanan kita ketika kita ingin batuk ya. Contohnya kayak gitu, tutup ya dengan lengan atau sebelah kiri juga bisa. Itu etika batuk yang pertama, teman-teman. Kemudian bagaimana etika batuk yang kedua? Etika batuk yang kedua, teman-teman bisa menutup mulut menggunakan tisu ya atau sapu tangan. Dengan cara misalkan ini tisu misalkan. Nah, tutup. Nah, batuk tutup dan bekasnya ini teman-teman harus buang ke tempat sampah infeksius ya. Kalau gak ada ya pokoknya ke tempat sampah aja buang kayak gitu. Itu etika batuk yang kedua, teman-teman. Dan jika batuknya terus-menerus, apa yang harus dilakukan? Maka teman-teman menggunakan masker kayak gini. Jadi ketika batuk gak usah seperti ini, langsung saja batuk gak masalah teman-teman ya. Ada yang ditanyakan? Kalau ada yang ingin ditanyakan silahkan tulis di kolom komentar. Nah teman-teman, setelah kita batuk menggunakan sarung tangan seperti ini, kita harus selalu mencuci tangan. Nah ada berapa langkah cuci tangan? Ada 6 langkah cara mencuci tangan. Mencuci tangan itu ada 2 ya, mencuci tangan menggunakan sabun dan mencuci tangan menggunakan hand sanitizer kayak gini. Nah, ada bedanya ya teman-teman. Kalau kita menggunakan hand sanitizer ini waktunya ada 20 sampai 30 detik. Kalau menggunakan sabun itu waktunya 40 sampai 60 detik kayak gitu. Dan sekarang kita akan belajar bagaimana cara mencuci tangan yang baik dan benar. Ini ada hand sanitizer. Oke, teman-teman boleh ikutin di rumah ya. Kalau ada hand sanitizer boleh teman-teman ambil. Yang pertama, teman-teman boleh tuangkan 1 kali saja. Setelah itu kita mulai dari langkah pertama. Yang pertama, ratakan. 1, hitung sampai 4. 2, 3, 4. Yang pertama. Kedua, punggung. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian setelah 1, 2, 3, 4. Kemudian kunci 1, 2, 3, 4. Kemudian putar ibu jari 1, 2, 3, 4. Kemudian satu lagi 1, 2, 3, 4. Terakhir kuncupkan seperti ini dan putar juga ke arah ibu jari 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, itu dia 6 langkah cara cuci tangan yang baik dan benar ya teman-teman. Jadi setelah teman-teman batuk, maka teman-teman harus mencuci tangan. Nah, mencuci tangan bukan hanya setelah batuk saja ya teman-teman, tapi ada beberapa kapan yang harus kita lakukan kapan kita harus mencuci tangan ya. Nah, ini dia saya sudah mengerangkumnya di sini, ada beberapa ya teman-teman. Yang pertama, mau makan dan setelah makan kita harus selalu mencuci tangan. Dan mencuci tangannya jangan suka asal
kocok aja ya teman-teman. Lakukan 6 langkah cara cuci tangan yang tadi. Oke. Dan yang kedua, setelah buang air ya, tentunya teman-teman harus cuci tangan juga ya. Jangan sampai setelah buang air udah aja gitu, nanti takutnya ketika udah buang air makan, wah comot masuk deh bakterinya ke dalam mulut. Oke. Yang selanjutnya setelah batuk dan bersin, nah kayak tadi yang sudah diajarkan ya, etika batuk. Nah terus yang keempat, setelah bermain dengan binatang, misalkan teman-teman di rumahnya ada peliharaan kucing atau ayam atau kelinci. Nah setelah bermain dengan itu semua, teman-teman harus selalu cuci tangan. Yang ya itu dia teman-teman yang bisa saya sampaikan buat teman-teman semua. Semoga video ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua, dan jika menurut teman-teman video ini memang bermanfaat, maka jangan lupa share video ini kepada teman-teman kalian semua, biar teman-teman tahu video. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.